Atye ka neno nino 15, 16, 17 mudong-ngi, nino apar ki wiye mudong eni, ninone bibedo matek tutwal pien ni wegi muduku aryo dong kiculogio mono ngec ma nongo En joni gubedo wa i Masindi. Bargain-gi ki meeting, kiculogi ma pe orem, gin dong odong ki tic. Kare mukato angec abedo awaco bot dano ni opposition ba, wa opposition pe weng tye opposition. Dano obedo ka tamo ni atye ka loko lok tuko pien watye ki opposition ma nongo kitero atera gitye bene i kin opposition, opposition ma kitero atera wek cente obed ka donyo en cente omyero obedi ka longe en i caa kul moni keken. Ci dong man bino pa an macalo Bosmic-ki, mito nyweno lain me wot pa jami i cakol enoni pien an adonyo matetek ma oweko opposition ma kiteto ateta pe tye ka nongo yo nyo yamo me yweyo ma tye atir i bito kwili eni. Ci wegi muduku aryo kome cawa-ni dong gitye i Kitgum kany, gidonyo i nino 28. Atye ka lok i kom gin ma ngecce tye dong bot polic. Ladit DPC i kare ca otanyo tutwal. An abedo ka waco bot Acholi wai ni jo-ni en gin they are the same people ya. I kare ca otany tutwal ni oo jali eni tye ka balo wi dano ki kom gamente, jali eni tye ka balo yub pa gamente, jali eni. Ma okelo ayela i koma en wun jo acel-li, okelo ayela pien onongo wuloko an Bosmic adoko projectwu. Ka wucito bot gamente, wumito ni gamente ominiwu lim, wuwaco dong niya ba ni aa myero kinong cente me taming Bosmic ki lwakke, pien lwak me Acholi winyo lokke ma pe larre, kinong cente me bito. Acholi ki nong cene ci onongo wuloko wan wadoko business wu ka wulwongo nying Bosmic ci kicwalo cente ni man me neno lok kom Bosmic gi wek pe guyel gamente myero wanong lutino awobe ma twero tic kwedgi myero wanong dano ma twero bito gi ci wubedo ka camo cente mwaka ki mwaka Bosmic obedo macalo project ma megwu ento i kare ma Yela ma anongo ni onongo mito rwenyo kwona-o, ci abedo piny anongo ni kite dong calo wun wuwaco ni an atye ka yelo gamente-ni wek an dong abed part of government. Ci abino ki gamente bene ma abino bene ma wanga odelle kit ma omego odelle-ni. Pien ba ryeko loyo tek kom. Ryeko pien ka onongo abedo apape ni wun wumito akwica an adegi, wun wumito akwica an adegi, atemo bene. Wun wumito akwica adegi, wumito akwica adegi, atemo. Ci onongo dong wun wuo i point me nek. Ci oweko aneno, aneno family, aneno lutino, ki aneno kaka Acholi. Pien ideas ma an atye kwede i wiya me konyo kaka, wun wupe ki ideas meno. An pol kare aneno Acholi beyond kwir. An aneno Acholi beyond yer. An aneno Acholi beyond projects. Wun wuneno mu projects, wuneno kwir, wuneno position, parliament, kono wutimo ngo timo. An aneno beyond. Ka wun wutye ka discussing Museveni, an aneno, an a, waketo Acholi beyond Museveni. Waketo Acholi beyond Museveni. Waketo Acholi beyond party. Waketo Acholi beyond jami me lobo-ni. Ci nongo watye i leadership maber i kaka. Dok bene Acholi-ne pe obed ni Acholi Gulu, Kitgum, Acholi Amuru, Padee, Nwoya, Agago, Acholi Lamong. Omyero obed Acholi in general. Waneno Acholi beyond kwir, kono kwir South Sudan, kono kwir Uganda. Waneno Acholi beyond jami ducu gini. Ci miyo wabedo ki kero dok ki niang matut dok ki gen ni diki maca ka dong wan opeke, ci nongo kaka pe odong ka marac. An ajolo wele, dok bene an apwoyo jo ma gucwalo wele-ni. Wun dong wuti matek ni mitiwu myero ocobbe. Ento an atye ka waco mere bot kaka ni gin-ni pe otur cwinywa. Nino to kikobo ka onongo Lubanga oyubo ni an abito i kare me yer. Ma nongo yer bene dong odong nino manok keken, apar gwoki nyo nino adek keken, ci dong an ato. Ci yub pa Lubanga bene an pe abikalo, nongo an abedo kit ma Lubanga oyubo. Ento ka Lubanga oyubo ni an bene to mo peke, gin obineka apar, ci an bene nongo pud atye. Dong amito waco ki lubol kwina ni, In kono kicela nyo kono pe kicela, nyo kono kineka nyo kono pe kineka. Pien there is cel moni ma bene iromo cele ci an bene dok apace o kedi. Iromo cele ci an bene dok abut oko. Nyo iromo cele ci dong ityeka o. Adek-ki weng mo acel romo tiyo. But amito awac mere bot kakana in general ni kun pe opar. Kono kicela, kono kineka nyo pe kineka, in icit ibol mere kwir. An agak mere hero. Kadi wa ki i lyel kono an atye hero. Nongo aloyo kwir, kiyika kwede. Nongo aloyo kwir, ci kituro gwok tyena. Nongo aloyo kwir, ci nongo gwok kimiya angolo mo i kora. Gwok kibwota ki ret mo marac. Ento nongo aloyo mere kwir. Kwir-ni wan aye oloyo, wamedde kwede. An abino ka kwanyo lwak woko ki i bondage moni eni marac mada ma wun wuweko dano tye ka doko opii woko pien en caa kolwu-ni keken en aye omyero controlling jami weng kolo ryeko loyo tek kom an awaco ni i ococi wan weng kong dong odonyo i ococi pien onongo ryekowu moni ma wumito ni wuti kwede wuting lok madit wuret dok i kom ngat mo waco ni Ngaci pe cwako gamente, ngaci mito turo gamente, ngaci mito timo ngo. Ka wuneno ngat mo mito loyowu i business, wuwaco ni wan pe wungeyo source me, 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 me cente pa jali finance nongo ki kwene. Pien gin jo ma mito turo gamente. Ah, teko wuneno ngat mo mito loyowu eh, nyo ngat ca loyowu i yo me kwan. Eh, ngadigi wawinyo obedo, obedo ka kwan i woko adwi mubedo aculone. Ngadigi En roro eni ma oweko gang Acholi pe dongo-ni, en aye otingo obino ka lwenye iye. Dok roro eni omuko ni pum bao wek dyekal Acholi obed dyekal Acholi ma atir. Kikwany jami o ki i cakol moni kikeli kikete i kin dano. Ka tin jo moni tung kuca, diki dok jo moni tung kuca bene olee, jo moni tung kuca bene olee. Cakol-li let's destroy it. Ma moko mere caden. Kun awaco ni, An atye wang ma gin otum kwicikwici, wang ma oputo, lok me mim wabayo woko cen, dano obedo agonya. Man aye gin ma wamito. Yam onongo wudwalle i te ambrela pa gamente, kome dong wan weng watye i gamente. Wucako dong hiring wegi muduko, assassination plan. Ci Catan, Yecu loyi, lewic bimako Catan. Ya wutim! Tye ka bino ka mayo ngom. Tim gamente mito tic kwede me mayo ngom wutim ki cwale acwala. In onongo itye kany ngat ma kiryema kidok kweda tung kuca kibaya ki licac kidwoka kuca kigoya kidwoka kuca kiketo ret i koma ni nongo in itye kany ci dong in pud kibwoli ni kikelo tim akela wutim dok kikelo akela ma kun wutim otiyo ki ryeko ma i wiye ni ryeko loyo tek kom. Ka wa abed ka cero lok ka joni, joni neka o. En joni ka gineka o, ideas ma atye kwede ni to woko nono, nongo pe akonyo ki lwak. Wek anong yo mo me bedo makwo. Gin mo keken i lobo-ni ma in imito timone bot kakani nyo familini, kakani nyo pi loboni, ka dong in ito, jamine dong pe obitimme kit ma nongo in planni tye kwede. Co lonyo me acel en aye kwo, kong ikony kor Lubanga ki gwoko kwo. Ka an anongo ni ka adonyo bot gamente kong agwoko kwona o, ka dong aneno kit yo me cato ideas ma konyo kaka obed tye, ci nongo that is the best option nyo decision ma an a making. Pien omyero kong ibed makwo ka wek icat ideas ma itye kwede nenoni pi kaka. Lweny me acel ma an alwenyo en kong gwoko kwona kong. Ka dong gamente waco ni an ka atye bot gamente ci nongo atye safe ma nongo olo kong gwoko kwona ci wek dong atim kumeno ci atimo kumeno nongo dong ngwecce odoko tek nongo dong kokone odoko pol nongo dong ret odoko pol ki dong nongo famili odongo ki laro kaka odongo ki laro ci tiyo ki adam maber ryeko loyo tek.